Magnificat, anima mea Dominum. Et exulta in spiritus meus, in Deus salutari meus. Quia respexit humilitatem mansile sue, exenim ex hoc beata medicent omnes generationes. Quia fecit mi magna qui potens est, et sanctum nomen eius. Et misericordia eius a progenie in progenie, mentibus eum. Fecit potentiam in brachio suo, dispersit superbos mente cordi sui. De possuit potentes tessere, exaltavit humile. Iesuriente simple vit bonis, et ibit est dimisit in anes. Suscepit Israel puerum suum, recordatus misericordiae sue. Sic ut locutus est ad patres nostros, Abraham et semini eius in saecula. Gloria Spiritui Sancto.